Tini chwng tamnai yang bisi kwtal, tini jotono Happy New Year hinwi mano, jotono Happy New Year. Tini tamni khe bisi kwtal ni din. Tamo khe yang o jaga o panthoro chini area gana no panthoro kaisa bisi kwtal ni program khaina naijak chwng, tamni khe bo chini takhuk khoroksa tongo borok, bo video no chakha, voice record ang khaikha, phiyaba norokno voice record kaham khe khai phunuknai ang, ang aswk bo aswk tamnai aswk gana thangwi chakliya, tamni khe bo kirijago saichung chwrai kho. Hingkha khe chwng norok bai malai manai tini Happy New Year jotono no, je chini subscriber, je chini viewer, views wara, chwng je chini views je nainai joto borok no chini Happy New Year. Tamni khe bisi kwtal bo hinmano, tamni khe bisi kwtal chini khwnani 1 tarik o khe chini 2022 phaisinai, 2022 no chwng lamsokna bagwi chini area o kaisa program songchajakha. O program o norok manjak phaimano haiphano, phiyaba manjak se manglak, tamni khe tini video upload khaikha khe norok bai khe phatsa phaimano ba. O area wngkha Ratanpur area. Norok oro manjak mano, tamni khe ayang hachalni bagwi onek camera aswk zoom khai timiya, blur kisa, blur to wngya kisa camera kharap wngo. Iko nongno lighting phunukmano, ayang o je lighting tongmani. To aswkno chini video, nongni bagwi jotono Happy New Year, kaham kwrwngkhe tongbaidi. Kaisa video tamni khe jotono no WR1 team ni bisingtwi jotono no Happy New Year, Happy New Year, New Year 2022 jotono no WR1 ni vlog ni team ni bisingtwi aswkno hambai.